welcome to back my channel. Jadi video kali ini aku nggak sendirian, tapi sebelah Di video aku. kali ini aku mau bikin video Ramadan Squishy Dance. Siap. Oke, jangan lupa subscribe, like, and comment. Subscribe Let's juga get ya. started. Untuk tag yang pertama, Squishy berwarna hijau. yang hijau, kenapa aku pilih warna hijau? Karena hijau adalah warna untuk Ramadan. Jadi warna hijau aku pilih ini, kacang Hijau. berwarna Kacang hijau. polong. Ini dia. Oke, lanjut ke tag kedua. Squishy berwarna kuning. Kuning, kenapa aku pilih kuning? Karena hijau kuning juga untuk Ramadan. Jadi untuk kuning berwarnanya aku pilih ini. Ini dia. Ini dia belakangnya. Oke, lanjut ke tag ketiga. Squishy yang dibawa ke Ramadan. Di Ramadan aku bawa squishy ini, cumi-cumi. Ini karena kecil, aku bawa ke Ramadan. Oke, lanjut ke tag keempat. Yang keempat, Squishy yang mirip dengan makanan manis. Ini dia, cupcake. Cake. Cake atau kue unicorn. Nih. Ini dia. Oke, lanjut ke tag kelima. Squishy yang pertama kali beli di saat Ramadan. Ini dia, ini squishy harimau. Arr. Squishy kupingnya. Oke, lanjut ke tag keenam. Yang keenam, Squishy yang memiliki 7 huruf. Unicorn, karena coba kalian tulis di buku unicorn pasti ada 7 huruf. Kami sudah cari-cari dan ternyata unicorn 7 huruf. Ini dia, unicorn galaxy. Ini dia, ini squishy unicorn galaxy, ini belakangnya. Oke, lanjut ke tag ke-7. Squishy makanan untuk sahur. Untuk sahur. Ini ayam. Ayam ini bisa goreng. dibuat ayam goreng, terus tuh gulai, bisa semua kan. Jadi aku pilih ayam ya guys. Ini dia, ini ayam ya guys. Jadi aku pilih ayam. Oke, lanjut ke Tag 8. tag ke-8. Squishy yang makanan yang cocok untuk buka puasa. Maaf ada suara gitu. Ini ya maaf tadi ada suara. Dan ini burgernya, hamburger. Bukan. Ini dia burgernya. Ada muka guys. Oke, lanjut ke tag ke-9. Squishy yang bentuk lingkaran. Kenapa aku pilih lingkaran? Karena lingkaran kan bentuk seperti kurma. Jadi aku pilih squishy yang berbentuk lingkaran adalah ini dia. Ini maaf tadi dipilih. Ini dia. Ini guys, ini bulat kan.
Oke, lanjut ke 10. Tag ke-10, squishy bisa jadi godaan saat Apa puasa. ya guys? Ternyata Tahu apa? adalah squishy kentang goreng. Ini bikin godaan banget guys, karena Iya, kentang itu guys. enak banget Iya. gitu. Apalagi garing banget ya kan. Dan ini dia. Maaf lightingnya kayak gitu. Oke, lanjut ke tag ke-11. Squishy yang huruf depannya R. R. Ini dia. Ini rusa gitu loh. Rusa gitu loh. Rusa. Ini dia. Ya maaf tadi aku terlalu dekat ya. Ini dia. Ini rusa baru ya. gitu loh guys. Baru beli berapa bulan yang lalu. Karena ini baru beli dibeli di packaging Singapura. Ini aku beli di Singapura, gak boleh sombong ya. Iya. Lanjut lagi. Dan oke, lanjut ke tag ke-12. Yang tag itu yang ke-12, buah yang segar untuk dimakan saat di bulan puasa. Kenapa? Karena kan buah sehat untuk tubuh, yaudah aku pilih dah. Jadi itu ini agak banyak guys. Ada 3. Ada 3. Yang pertama ada strawberry. Coklat. Kok coklat merah? Strawberry merah. Ini strawberry merahnya. Maaf guys, tadi aku squishy-nya pindah-pindah. Oke, lanjut ke tag ke. Iya maaf ya guys, salah. Ternyata kan tadi ada 3. Yang kedua ini apa ini? Apa ini? Apa ini? Ini apa ini? Ini strawberry. Oh, enggak. Aku gak tahu guys. Dari sananya aku beli di toko squishy aneh. Aku buka ya. Strawberry neneknya. Ini lihat ya guys. Jadi guys, maaf salah lagi. Ini tuh ini strawberry nampak ya dari bintik-bintiknya sama atasnya. Tapi guys, aku bilang squishy aneh karena lihat strawberry guys, kayak love gitu ya bawahnya ya. Ini kayak apel guys, Enggak, jadi love. aku bilang gitu. Oke, lanjut. Ada ini. Ada jeruk. Sabar. Orangnya. Oranye. Orange. Jadi ini di kantong. Dan ini dia enak banget. Ada Ini dia Apa-apa lah, yang penting kan makan. bawahnya. Makan. Oke. Ayo. Teks Yang 13. ke-13. Squishy minuman. Squishy minuman. Karena aku hanya satu-satunya minuman, aku pilih Maaf ya, ada suara Milk. rada-rada. Milky. Oke, ini milky gitu loh. Susu. Ini dia. Maaf, rada-rada plastik. Dan ini dia guys, ini slow banget. Ini dari iBloom. Dan ini enak banget. Ini squeeze soft lagi. Tuh, soft. Oke, lanjut ke tag ke-14. 14, squishy yang ditunggu-tunggu. Ini tunggu-tunggu, oh my god. Itu Jadi yang aku mau dibeli gitu. yang Yang wish pengen yang dibeli. belum bisa dibeli, oke? Yang baru aku beli berapa hari yang lalu. Ini dia. Ini Princess Ariel. Ini beli di mana ya? Di Singapura ya. Bukan maksud namanya. Di Singapura. Dan ini asli guys. Ini tuh di sini ada. Lanjut ke terakhir. Oke, lanjut ke tag terakhir. Tag 15 yang atau maksudnya tag yang terakhir untuk video kali ini adalah Squishy yang wangi. squishy yang wangi. Aku ada 1. Semuanya squishy Ini yang wangi ya wanginya guys. bikin Tapi tasty banget. Guys, ini wanginya enak banget. Kalian belum tahu ya kalau Coba kalian kalian- punya squishy ini bisa cium dari HP, enak banget. maaf guys, telinganya cuma satu soalnya copol tuh. Copol udah berapa
Coba kalau kalian mau tahu, kalian cium. Tasty banget ini. Taiti yang Wangi original banget ya. kan, wangi banget. Ya original. Enak banget. Oke. Dan yang ini kupingnya. Jadi Segini aja. guys, Segini segini dulu aja dulu video dari kami. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Jangan lupa subscribe channel aku. Ya. Ada di Dan bawah. jangan lupa follow video ini ya guys. Jadi kalian boleh komen untuk buat apa video selanjutnya. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.